Karbi Anglong arlo keparlo angkang penang ke-ongdung langroi langjeng along aron ripin pen sangti kiphur kepavai-ik arat ajok Karbi Anglong sangti kevirji angringsi dokoklo. Lasi langroi tame langbung asonsi nangmanlap anpinlo. Aron rip pen sangti kiphur kekhangji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council keparlo Forest Department, Central Range, Protection Range, West Division lapen East Division atum chelangsi kelang charidamji aphan lamtoi pilo. Laso ateng pen Aru niphai 6 arni Forest saikhi abitung atum kelang chari aphan Longnit angkang Langparpan polling station keparlo Jilangso along Longnit pen nangkeli kri alangroi along aron rip pen sangti kiphur thekdam longsi hum sirkep amachine nep longlo. Aron rip pen sangti kiphur kekhangji aphan Forest saikhi atum kelang charidam bom pu alam arjulonglok ajoine sangti kanghu vek atum abangke adim along pen kapjuilo. Forest saikhi atum pen adim along an kele ahut aron rip pen sangti kiphur amachine si thekdam longchotlo. Langroi along pen hum sirkep aron rip pen sangti kiphur amachine thekdam longsi Forest saikhi atum arideng cheparideng ponlo. Bangso amachine hum sirkep tame ingnam raikom asai hem alongsi bidampo pusi Forest saikhi atum pen nangpachini. News report, Karbi Anglong Live.